Christopher Pierre-Louis finn retenir nou servis, mwa mem e mo koleg Anup Goodari e mo kamarad Jean-Bruno Laurette finn rekomann zot retenir nou servis. Nou pe paret pou zot pro bono. Pro bono, e la mo fer enn lapel a tou mo bann kamarad Avengers, ikonpri bann kamarad ki ti ed nou pro bono dan zafer Gaiki. Setadir, sak fwa kan leta de drwa menase, bann avoka ena enn responsabilite pou mintenir leta de drwa. Christopher Pierre-Louis, viktim britalite polisier. Zot tou finn trouve sa bann klip ki ena lor Facebook la. Se enn zafer inakseptab. Se enn zafer ki pa akseptab dan okenn demokrasi. Se enn violasion de drwa imin. E la, mo fer enn lapel a Bar Council. Konstitie enn lekip ki kapav travay pro bono, ki kapav on call sak semenn. Parski sak zour o kotidien, ena bann violasion grav de drwa imin. Torture, custodial violence, se enn zafer inakseptab. E la, nou finn asiste nou klian e so lafami pou fer enn deklarasion. Nou pou vini demin kot nou pou donn enn full statement. E enn lapel a tou bann aktivis, ikonpri mo frer Bruno. Right? Setadir, sak fwa ki ena bann violasion de drwa imin, bizin reazir. Nou pa kapav les bann zafer parey arive e kontigne arive an silans. Pou bizin reazir, pou bizin fer deklarasion, pou bizin amenn kes lakour. Dan lepase, finn ena boukou kes. Finn ena kes Khalil Anarat, finn ena kes Kyle Pernis, finn ena kes David Gaiki, finn ena kes Sital, finn ena kes Chumka, finn ena kes Return. Ena d'inonbrab kes kot sak fwa finn ena cover up. Cover up par lapolis, cover up par IPCC, cover up par National Human Rights Commission. Setadir, a sak leta, bann institision gouvernmantal, setadir pe tien lekoud sere, fer enn konspirasion di silans. Koumsa, pa finn ena okenn aksion. Mem bann lezot kes kot bann dimoun finn touye, finn zet dan karo kann, finn ena cover up. E la, bann krim deta. Isi, ena bann custodial violence, setadir bann britalite polisier, finn ena bann murder in police cell. Mo fek mansione Khalil Anarat. Torture, zafer Gaiki. Pa finn ena okenn sanksion, pena personn ki'nn sispann, pena okenn ofisie ki'nn pourswiv for torture by public official. Inn ariv ler pou tou sa bann institision la reazir. Si zot pa le reazir, lepep bizin reazir. Si bizin met private prosecution, bizin met private prosecution. Right? E la, enn lapel osi a bann avoka di parke, di DPP's office. Kot bizin ouver judicial inquiry, ouver judicial inquiry. Pa vinn fer cover up dan sa bann kes la. Ena bann kes britalite polisier, ena bann kes murder in police cell. Sak fwa avoka parke vini dimann particulars, further and better particulars, nek ranvway zafer, vinn konplis di sistem. Fode pa zot vinn konplis di sistem, parski ki li avoka o prive, ki li avoka gouvernman, zot ena enn devwar, enn responsabilite anver the rule of law. Zot bizin mintenir leta de drwa. Si zot fayir a zot tas, be la, li bien grav. Sak fwa ki pou ena bann britalite polisier, li enn atint a la sivilizasion. Setadir drapo nasional pou a lamwatie, seki nou apel the national flag will fly at half mast. Fode pa ki nou rekile an term sivilizasion, fode pa ki nou rekile an term demokrasi. E fode pa ena bann konportman barbar, bann zafer barbar, bann zafer ki otman kondanab, pa kapav aksepte.